Mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwamũtũla mũtĩ minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, kũkonĩa makundi ma mbũlĩli ala meũkũsĩĩa mĩkutano yĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya na kwananga mũuo, kũũmĩsya ene nthĩ, o vamwe na kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Mwangangi aneenaa kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na amwe ma ene nthĩ ma kanisa wa Katoleki kũthesya mawĩthyũlũlũko mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala wamatũngĩa mũvea ekali ma kĩlio mbunge kya Ol Kalou kauntinĩ ya Nyandarua nũndũ wa kwĩthĩwa na mũsimamo ĩvindanĩ yĩla manakũnaa kura na malea kũtũmĩka naĩ nĩ amwe ma atongoi ma kyama kya UDA. Caro Mũnyoki ena maũvoo. Kũkonya mbũlĩli ila syendee na ũkũsĩĩwa mĩkutanonĩ yĩ kĩvathũkany'o, na mũno mũno ya atongoi ma ngalĩko ya ũlei, yu amwe ma atongoi no mendee na kũmĩtũla mũtĩ silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kũkonya makundi asu ma mbũlĩli. Mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi, aimũtũla mũtĩ minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, aiweta ta we wĩsĩ umo wa mbũlĩli isu, vala yu wamwenda evetange ovisinĩ ethwa ndena ũtonyi wa kũũngamĩa na kwĩka ũkunĩkĩli wa makundi ma mbũlĩli. Aiweta yu nthĩ ya Kenya ta yelekele vathũku nũndũ wa kĩla ĩvinda ene nthĩ kũũmĩw'a na malĩ kwanangwa nĩ mbũlĩli. The minister and the principal secretary know too well who are these goons. All they need is they call them, tell them to stop, because they know them. We know this is a state-led terror against the people of Kenya. Actually, Kipchumba Murkomen, you need to resign if you don't know who was unleashing terror to the people in Ol Kalou. Ikiwa hujui na wewe ni waziri wa usalama, then you are not worthy to be one to lead the country. O vamwe na ũu, Mwangangi nĩwamyenda mbaĩ ya Mũkamba yĩkatate kũkengwa nĩ amwe ma atongoi ma Kenya Kwanza kwa kũnewa mbesa nĩ kana masakũe ndongoi sitaĩlĩte, vala wamũkũnĩa maleve mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka, aiweta ta we mũtongoi ũla waĩlĩte kũtongoesya nthĩ ya Kenya. Nataka niambie UDA na this KK administration, Kenya Kwanza administration. Mjue hiyo mambo yote mnafanya, lakini wananchi wanawaona. Hapa Ukambani, tunajua Kalonzo Musyoka is the gateway, is the door. Ukitaka kuongea na sisi kisiasa, wewe ongea na Kalonzo. Hao wengine mnatuma hapa ni watu wako wanaenda nyumbani. O kavindanĩ kau nĩwamatũngĩa mũvea ekali ma kĩlio mbunge kya Ol Kalou nũndũ wa mũsimamo woo na kwĩyumĩlya kũmũkũnĩa kula mũtongoi wa kyama kya DCP. Yu aimenda ateti vaa nthĩ ya Kenya kwĩkala mesĩ kana ene nthĩ nĩmoĩvie na mayĩsa kwĩtĩkĩla yĩngĩ kũtũmĩka naĩ. Nishukuru sana watu wa Ol Kalou. Wamefanya wema sana. Na wakasema ya kwamba you can loot the country, take your looted money to the republic, but still go home. Viongozi wale tunatafuta uongozi mwaka ujao, mjue wananchi, tuweke wananchi mbele, tuweke matakwa ya wananchi mbele. Wizi, uporaji na kuumiza wananchi wa Kenya lazima isimame. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Caro wa Mũnyoki.